Республикӑри васкавлӑ пулӑшу службине пӗр тытӑма пӗрлештереҫҫӗ. Унта Чӑваш Енри мӗнпур хуласемпе районсен подстанцийӗсем кӗрӗҫ. Ҫакӑ ҫынсене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме май парӗ. Ку вӑл васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн пӗрлехи колл-центрӗ. Кунта мӗнпур республикӑран шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Вӑл шутра кӗсье телефонӗсенчен те. Виҫӗ цифра кӑна асра тытмалла – 103. Шӑнкӑравласа ҫитме вӑтамран 10-18 ҫеккунт кирлӗ. Халӗ бригадӑсене районсемпе хуласене пӑхса пайламаҫҫӗ. Йыхрава чи ҫывӑхра вырнаҫнӑ ушкӑн васкать. Пионер горни тин кӑна Муркаш районӗнчи васкавлӑ пулӑшу бригадишӗн янӑрарӗ. Пӗр ялта ача чирленӗ, хытӑ ӳсӗрет, сывлӑшӗ пӳлӗнет. Ку вӑл васкамалли сӑлтав. Тухтӑрсем тӳрех ҫула тухрӗҫ. Пӗлтӗр районсене ҫӗнӗ автомобильсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем кирек епле ҫул тӑрӑх ҫӳрееҫҫӗ. Машинсем хӑйсене шыв-шур вӑхӑтӗнче те аван кӑтартаҫҫӗ. 20 ҫухрӑма хыҫа хӑварма 20 минут. Ку вӑл лайӑх кӑтарту. Килте тухтӑрсене пилӗк мӑнуклӑ асламӑшӗ кӗтсе илчӗ. Асли больницӑра выртать иккен. Ҫак кунсенче тата тепӗр мӑнукӗ чирлесе ӳкнӗ. Тухтӑр ачисене пӑхнӑ хыҫҫӑн пурне те больницӑна вырттарма йышӑнчӗ. Вӗсене хӑвӑрт Муркаша илсе ҫитерчӗҫ. Ҫӗнӗ машинсем пачӗҫ, Соболь маркисем. Вӗсем питӗ яла кӗрсе ҫӳреме меллӗ. Машинсем пире ҫӗнӗ оборудованипе пачӗҫ. Халь пирӗн оборудовани васкавлӑ пулӑшу пама питӗ ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ вӗсем. Пирӗн халь ҫӗнӗлӗхсенчен фельдшерсем пӗччен ҫӳремеҫҫӗ вызова. Вӗсем икшерӗн, унпа вӗсем питӗ, ун пирки вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен йывӑр чирленӗ ҫын патӗнче пӗччен пулӑшу пама йывӑртарах. Васкавлӑ пулӑшу службин ӗҫне хакланӑ чухне машинсем вӑхӑтра ҫитнине шута илеҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта ку кӑтарту тӑхӑрвун тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗ Муркашра лайӑх ӗҫлет. Вӗсене чӗнмешкӗн халь питӗ меллӗ. Единый диспетчерский туса хунӑранпала 103 номерпеле вызывать тума лайӑх питӗ. Эпир ӗнтӗ ытларах ачасем хӑнана килсен чӗнетпӗр вӗсене, ытларах ҫуллахи вӑхӑтсенче. Тӗрӗсрех каласан, хӑть те хӑш вӑхӑтра чӗнсен те вӗсем питӗ хӑвӑрт килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Вӑл васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗнче, паллах, опытлӑ тухтӑрсемпе фельдшерсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Шупашкарти бригадӑсен халӗ планшетсем пур. Тухтӑрсем документсене электронлӑ майпа хатӗрлеҫҫӗ. Чӗннӗ ҫӗре ҫитме кӗскерех ҫул суйлама, шӑнкӑравсене итлеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал планшетсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти тата пӗр районти бригадӑсене тивӗҫтерӗҫ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвне пӗрлештерни районти тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерме май парать. Вӗсене хулари опытлӑрах ӗҫтешӗсем вӗрентӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Татьяна Иванова, Никита Углев.